Bismillahirrahmanirrahim. Itinagan ti Allah, ti managparabor, ti manangaasi. Was-samaa'i wat-tariq. Babaan iti langit ken iti at-tariq. Wa ma adraka mat-tariq. Ken inya iti mangilawlawag kang ka, no inya iti at-tariq. An-najmu ats-tsaqib. Isu iti bituin nga makisisirap ti lawag na. In kullu nafsin lamma 'alayha hafiz. Awan ti kararwa nga awan iti tagasalaknib kang kuana. Falyanzuril insanu mimma khuliq. Isu nga babaam nga obserbaran ti tao no inya iti pannakaparswana. Khuliqa min ma'in dafiq. Pinarswa isu na aggapu iti danom nga pimmuswak. Yakhruju min bayni as-sulbi wat-tara'ib. Nga naggapu manipod iti tenga ti duri ken iti paragpag. Innahu ala raj'ihi laqadir. Pudno nga ni Allah kabaalan na nga mangipaay kanyana. Yawma tubla as-sarair. Iti aldaw nga amin nga nakalemeng ket mabista. Fama lahu min quwwatin wala nasir. Kalpasan na iti tao ket awan iti bileg wenno kadwa nga makatulong. Was-samaa'i dhatir raj'. Babaan iti langit nga mangiyeg iti tudo. Wal-ardi dhatis sad'. Ken iti daga nga agbirri nga aglukat. Innahu laqawlun fasl. Pudno iti Quran ket natignay nga sasao. Wa ma huwa bil hazl. Ken saan nga pananglanglangay. Innahum yakiduna kaida. Pudno adda iti panggep nga pangpanggepanda. Wa akidu kaida. Ngamsyak ket adda iti panggep nga pangpanggepak. Famahhilil kafirina amhilhum ruwaida. Isu nga ikam ti pagbiit nga oras digiti awan iti pammatida. Babaam lattapay isuda.